there will be follow-up questions. Thank you, Chair. Honorable Chairperson and members of the committee. My name is Moses Ntagoma and I'm an IT specialist. I own and work for Datacom Limited, a company that provides IT services and solutions. I received summons from the Malawi Parliament to appear before your committee and provide information relating to the Chikangawa plane crash. Below is what I have been asked to speak on. The role I played in the planning of the late Vice President's travel on 10th June 2024, and any information that I believe may assist the committee in the inquiry. Honorable members, I'll start by giving you a brief background of my relationship with the late Vice President. I met the late Vice President around 1988, 1999 in Nyambadwe, where I would go to spend holidays at my uncle's place, who used to be neighbors with the late Vice President. The late Vice President and I shared a passion for basketball. We recruited a few more players and started a team that trained at Blantyre Girls Primary School. Honorable Chairperson and honorable members, my relationship with the late Vice President lived on until we moved to playing golf. We spent time together on the golf course and off the golf course. He is still my friend. Role played in planning of the late Vice President's travel on 10th June 2024. Honorable Chairperson and honorable members, I want to make it clear here that I did not in any way have a role in the planning of the late Vice President's travel on 10th June 2024. Honorable Chairperson, Monday 10th June 2024 is the day I was leaving South Africa through OR Tambo International Airport. When I boarded Malawian Airlines flight that was departing at 12:20, I sent a WhatsApp message to the late Vice President informing him that I had boarded and that I would go straight to his residence if he would be available and free. But the message gave me only one tick. Upon my arrival at Chileka and Blantyre, I switched on my phone to check if the message I sent had gone through and that if it had been responded to. I was surprised to see that the message had still not gone through, but instead I had a lot of messages and missed calls from friends. I decided to return Captain Charles Massey's call first, and the conversation went as follows. I said, "You called me." And he responded, "Yes, ndimafuna nduguze kuti ndege ya bwana yasowa." And I asked, "Yasowa amapita kuti?" And he said, "Kumaliro Araf." I said, "Yasowa nthawi yanji?" And Captain Massey said, "Around 10 a.m. To which honorable members I responded that this is not good. I said this because when I checked my time, it was 14:36 p.m. This was approximately 4.5 hours after alleged missing of the plane. Honorable Chair, I then called Madam Mary Chidima at about 15:08 p.m., who asked me, "What is this I'm hearing?" I responded that is why I was calling. I have just arrived in Blantyre, and I will come straight to your residence when I arrive in Lilongwe. When I go to Lilongwe, a friend of mine drove me straight to Madam Mary Chidima's residence, where I found her with a few of her close relations having mass virtually. I joined the mass to the end. Honorable Chairperson and honorable members, after the mass, I asked Madam Mary if anyone had come to officially brief her on the missing of the plane, and she said no. I then called Major General Konwan Kalino, who by then was Brigadier General,
who was surprised to learn that Madam Mary was on the plane, was not on the plane. He advised me to call Lieutenant General George Jaffu, who then was Major General Jaffu, who was equally surprised to learn that Madam Mary was not on the plane. General Jaffu then advised me that the Honorable Moses Kunkuyu was going to handle that. After a while, someone came and informed Madam Mary that she had some visitors, who later I came to learn that it was Honorable Kumbize and the then police IG. Honorable Chairperson and members, I then decided to go home and rest. And since I had no transport, Miss Gloria Kantukule, who was Deputy Guard Commander of the late Vice President's security detail, offered to drop me home. As soon as I got home, I received a call, and that was around 19 minutes past 8. I received a call from Major General Johnny Sonti Jr., retired. When I picked the call, he said, "Mose, Pepani for the loss of your friend." I asked what he meant, because as far as I was concerned, the plane had not yet been found by then. He said the plane was found sometime earlier. He then went on to describe exactly what happened, i.e., that the wing of the plane clipped a tree before sliding about 80 meters uphill. He further described the status of the bodies, which I don't think we can describe here. Honorable Chair, that information haunted me. I could not share with anybody that day because I did not believe it, and I did not want to cause the family to panic over what I suspected was not true. The following morning is when we heard the formal announcement from the state president confirming that the plane was located and regrettably with no survivors. Honorable Chairperson and honorable members, I submit. Mr. Moses Takoma, we've heard your story. Just to find out, how close were you with the late Vice President? You've given us an account, yes, but how close were you to the extent that you were expected to be at his house? You were texting him. Yes, you've given us a background, but was the communication on a daily basis? Honorable Chairperson, I spent almost every day with the late Vice President. Every time he was free, he would either invite me at his house, he would come to my house. So we spent a lot of time together. Members, start this side, we go this side. Zomba Tonda. Ziko mwambiri chairperson komanso morning bwana Takoma. I think mundrole ndiyambe ndikupepesa mmene zikumvekera muzikuoneka kuti achilima malemu anali anzanu kwambiri. Mzimu wawo dziusa mtendere. Ndimafuna kungotsimikizira information chair, information ikundonekera kuti yamveka koyamba koma ndiyamba ndi mukunena kuti tsiku la ngozi limene nachitika ngozi past 8 wa madzulo umene uli usiku wa tsiku la ngoziro mwatchula silikali ya Johnson tinkandamva bwino ndi amene anakuwuzani kuti akukupepesani kuti mwaluza anzanu achilima amene anali vice president. Komanso
inu munalodabwa koma simuna uzalese chifoti simuna khulupirire kuti nzoona. Nde mutadabwa munanena kuti ananena moonjezera kuti munafusa kuti mesa ndege yasowa chabe osati kuti yapezeka, ndipo anakutsimikizani kuti ya ndege yapezeka, akuti inagunda mtengo, ndipo anthu onse anali mmenemu amwalira. Nde cheya ndikudabwa chifanira kuti kamene kandiwoyamba kuti timve kuti ndege inapezeka tsiku lomwelo, komanso mawa lake kutacha sikunalengezedwe mmamawa. Dziko lonse timapatsidwa chithunzithunzi ngati ndege sinapezekebe, mpaka na anthu amene amayang'ana ndege imeneyi mongoyang'ana mwina ngati mukwe kuti the actual search atayipeza ndege imeneyi chama 10 koloko. Kuntana za soti cheya mukakumbukira kulengeza kuti ndege yapezeka kumachitika 10 koloko itapitilira. So ndimafuna mungotsimikiza kuti mmene munayankhula ndi a Johnson mawa zitazapezeka kuti zomwe anakuzani usiku wa dzulo zomwe inu mmakayikira zitapezeka kuti zonse zichamanena zichazatsimikizika. Munapezanso kuwayankhulanso ansontiwo kuti mwina muve information ina yowonjezera. Honorable Chair, someone yanga inandiuza kuti ndikambe zinthu zapa 10. So if you notice, my submission is just zinthu zapa 10. The following day mamawa nauza ku munthu mmozi. And after that, if you ask me, kuti ngati ndakambako ndi ansonti za information ina, sitinakambe. Of course, we had interacted, timangokamba zokuti za zinthu zimene zachitika, like kuti tinaluza nzathu, koma not like more information here. Zuwa. Ndingotsimikiziraso kuti pepanena kumanena ndife ongotsimikizira koma ndisimikize kuti ansonti amenewa ndi msilikaliso, ndi retired Major General. Okay. Zombe Chair, I think in Mafusanga, I just wanted clarification. Zomwambiri. Keep your supplementary. I'd rather go on the next one. Thank you, Chair. Ineso ningo joina Zomba Tondwe kupereka chipepeso ndimene munaluzira nzanu kwambiri. From your submission, it's very clear kuti the two of you were very close. Mena nenela Zomba Tondwe kuti ndikoyamba narrative imene mwatipasa panopa kuti ino munaziwisidwa siku lomwelo. Then mafuna kungofunsa kuti kodi pa nthawi makuziwisani Major General Nsonti retired anakuziwisani kumene information anaitenga yonera kuti ndege ija yapezeka anthu onse amwalira ndipo inamenya mtengo exactly mene tinazazidia afterwards. Muna afusa hapo kuti kumene information imene anaipeza. Honorable Chairperson, as I said, poembia sina khulupirire. Even adanduza nkhale zimandija muntima komabe sina khulupirire, and I did not see the reason why ndifunse kuti mwamva kuti. Because at that time already, you know, I was already broken as well. I was disturbed. Thank you. Ndiye mutamva such shocking news and ntemeje ndikuti aliyesa kuti ndege asowa ikusakidwa, munatengapo ma step anji kupanga verify information imene. Honorable Chairperson, Gunezona, I didn't sleep that night, as I've put it in my submission. Ndimaganika kuuza muntu chifukwa information yoti siukhulupirira na si uku president
anena kuti ndege ndiye amekomanda kuti ndege kusakidwabe. Now ine nakatha kupita kuti ukapanga verify. So olukuti ndiuze anthu next thing information izituluka kuti information yanayambisa ndi anthu akomwa andi anthu akupanga panic kwa chibale and dziko lonse. That's why I don't think I mentioned it to anyone at that point until the following day mamawa ndamene nauza ku munthu mmodzi yekha a close colleague Mr. Kwesi Nsusa. At the material time Major General Sot anali serving kama atamanga retire. Was he still in the service? Thank you. Anali atamanga retire honorable chair. Chair Unzonzimvai. Thank you so much, Chair, for giving us chance to ask a question to Mr. Ndankoma. But all the questions has been tackled by Mulanje North. Thank you. Mwanza Central. Chair, zikoma kwambiri. Ndilole ndipange declare kunena kuti Mr. Ndankoma is a close friend. Timakhala limodzi nthawi zambiri kunyumba kwa malemu achilima. Ndiye ndifunsabe mafunso ngakhale zili choncho. Timafuna kuti pamveke bwinobwino kuti kodi mmene information imatuluka pa 11 ya mmene malo angozi amaonekera ndi zimene munamva pa 10 kuchokera kwa General Nsonti retired zimafanana. Honorable Chair, pa mene amalengeza pa 11 sana lengeze mene zinachitikira and ngati information imene nayo. Actually ineyo for me now to come to believe kuti izi jamanduza retired general zinaizoona was it on Tuesday when we went to area 30 to send off the bodies of Mr. Late Chimaneni and Mr. Late Kapeni. Cause masiku amenewo sininagone bwinobwino ndeti takhala ku send off kuja in the arena ndima I was dozing a lot, so I decided kuti ndipite mgalimoto ndikapange ndikagone ukuku zikuyendabe. So ndidatuluka I met I think he appeared yesterday Mr. Banda Limbikani Zifa Banda, who was one of the security details. Titango kumana baje. It was the first time meeting him after the accident. So he started narrating to me zintu zimene zinachitika, and he explained exactly the way ndinamvera on the 10th. And that is when I said, really? Ndodi General Mania zone. But as of Mena Malengeza, because there were no details, I couldn't relate Maujen. Ndingozi kuti zinaenda banji. Ziko mchia. Ziko mkwambi chair. Funso langa lomaliza. Ndilonena kuti pa 11 mamawa tinali inuyo ineyo ndi Kwesi, and the plan yathu tinali titakonza kuti tizinyamuka tizipita ku Nthungwa. That was early morning and we met. I remember me pushing for departure. Tinali kuti nthawi manager mumachita downplay kunyamuka because you had information. Honorable Chair, on the 11th mamawa
Tirazuka, I didn't know what to do. So I decided, let me go ku residency, mwina anthu akumana. Tikaone kuti if there's new information. That's when Mr. Question Susa called me. I'm just leaving home. I'm going to area 43. Nde answered that tili ku area 10 ku UTM office. Tangu bwera kunoko. We were trying to see kuti ngapangejani. So I said, okay. Then I went and joined them, and I found there kunali Honorable Njawala, Mr. Msusa, Honorable Kaliati, Honorable Steve Mikaya, Honorable Vera Gantukule, I think joined. Kunali anthu ndithu wagulu. And at that point, Honorable Kaliati amapanga push kuti anyamuke kupita kuntungwa. Now, I had this information, so as much as I did not believe it, but it was disturbing me. So I was saying, no, Ababa, there was information that the plane has landed in Zambia. There was information that the plane has landed Kuligoma. There was information that it had landed in Kasungu and Chikangawa. So at that point, with this information, I was saying, come on, mupida kudigwa antu panopa muli bangati. Kudi munyamuge mugayambira pati. And even if you're going to Chikangawa, nkayango meja mugayambira pati. You know, why don't we sit here and tizitandizana kupanga coordinate zina ndizina. So I was saying that no, there's this information as much as, you know, but still it was haunting me. So what I did, because now all these people were adamant and they were ready to leave. I remember I took Mr. Question on the side. Yada, Chief, the reason why inendo banga hold gudi and Musanyamuge is because of this that I heard. And the information was just so detailed. But I'm surprised with how can the president not know or I don't want to use the word lie. Not know or not say it that it has been found, you know. So he said, really? I said, yeah. So he helped me to convince Honorable Njawala, as much as he didn't have the information, but he joined us to try to convince the rest of the group kudasa nyamuke. Tukumbuya naza karabasi kudi ai at first najo sa office kuja kupita kumusi pena baga madi there was an eatery. So to dia 10 tikaje guy breakfast. All that I was doing is just to slow them down. So tili kumeye kuja then Honorable Kaliati nani na makumbugira mawaneda iyai inengati somufuna kupita inenende unyamuka ukayangana mfumu yatu. Yeah. So anza nina kuti I think she had a problem ditaya ya gamo yao. Nde ose anaza panga follow Honorable Kaliati da. Okay. Tieni tingo pita. So Honorable Kaliati anazania kuti ndupita kaiba city center ndikonzese tayala. Then ndikamachoko meneko tikumane pa filling station yapa anatipatikaya. Paida 30 something like that. Bas aukonzekera dangolowa ngamoto kuti azinyamuka. I remember Mr. Susana zapita bakona hapo ananguyangana kukoma inola perimeter wall. Ndundidana anazangu ndipasa phone. Nango denga phone ija, that's when I saw the pictures of the plane. Sikoma kwambiri pomaliza chair ndi mfuse kunena kuti muganiza kuti mwina information imene ndimene mwina yakhala kupangitsa anthu ambiri kumanena kuti ali ndi mafunso pa ngozi imeneyi makamaka anthu amene mwina anamvako information imene kapena mwina zikhoza kukhala zina zothandizira maganizidwe awo. Honorable Chair, honestly, I don't know how many people had this information, and I don't think I would really be able to think on their behalf. Chair, thank you very much. That's all from me. Lilongwe Mude.
Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri ntakomwa chifukwa choluza nzanu kwambiri amene munamudziwa kalekale nonse muli ana. Ndimafuna choyamba chair ndipemphe kuti amene Major Jenonson retired mwina ti abwere kuti tidzafunsenso mafunso. Koma anthakoma ineyo ndimafuna ndidziwe kuti dziko lino lakhala 2 years mpaka kuyambaso commission iyi, chifukwa chonena kuti pamakhala information yokhala ngati kuti ngozi iyi ili ndi mafunso ambiri. Ndiyeno mwina ndifunsekaye choyambirira kuti kodi munawerengako BFU report kapena Commission of Inquiry reports? Honorable Chair, inezonse sinawerengera. Chabwino. Ndiyeno ndikufuna ndifunse kuti nthawi yonseyi tonsefe takhala tikudziwa kunena kuti chifukwa choti zimene tinauzidwa kuti ngozi iyi discovery inachitika pa 11, ndipo wina aliyense mpaka mmawa uno timadziwa kunena kuti discovery inachitika pa 11. Nchifukwa chani inuyo simunabweretse information yofunikira ngati iyi kwambiri yoti inakatha kuti masula mwina mbuyo monsemu mpaka kufikira tsiku la lero? Chifukwa chani munaganizira kunena kuti mungochisungabe mumtima mwanu? Honorable Chair, sunduza kuti mafuna di information ndipilise kuti. Chair, Malawi yakhala ili pa crossroads, ndipo information iyi ndikudabwa kuti ngakhale anjawala ali apawa amene akhala pa TV mwinanso kukhalanso pa ujeni nkumafunsa mafunso ambiri kuti kodi zinachitika chifukwa chani sanauzidwe. Chifukwa adakauzidwa kunena kuti so pali information imayenera ituluke kwa Malawi onse. Ineyo ndikuiona kunena kuti ndi information yofunikira kwambiri imene mayenera ndi tumuti gawire. Point of order, Chair. What's going on, of order? Maybe because he mentioned my name, I wanted to respond. If it's allowed. You can respond after he has finished. Chair, ndi malankhula izi chifukwa choti nawonso ananena kuti adakumana nawo adali limodzi, ndiponso anafunsa kuti tidali limodzi nthawi imene ija bwanji simudanene. Nchifukwa ikenso natural dzina, it was really in good faith, koma mwina apanga respond poti akufuna upanga respond. Pepana ndakoma khangati ndimanena kuti Malawi muno kapena mwina ndifunse kuti mwakhala muli around 2 years yonseyi ku Malawi kuno kapena mwina you traveled munachokapo? Honorable Chair, I've been around. Ndifa yake ndimanena kuti information ngati iyi ndiyofunikira kwambiri, ndipo tikuthokozeni kuti mwatiuza lerolo. Ndikunene kuchokera pansi pa mtima kuti zikomo kwambiri chifukwa chopanga share information iyi. Koma ndikudabwa kwambiri kunena kuti tidzafunsanso akhwesi nsusa chifukwa chani adasunga, chifukwa iwonso ndikuti sadanene. Kwachitika ma Commission of Inquiry kufunsa anthu kuti abwere Amalawi amene akudziwa information ina iliyonse abwere, and information ndi very critical information yonena kuti timaina odziwa, koma mwina tidzafunsa iwo kuti chifukwa chani.
sindikufuna ndifunseso kachiwiri kuti chifukwa chani simunanene koma it's a concern chifukwa chonena kuti dziko la Malawi lapanga hang on these things and the information ena kabwera mofulumira idakatithandizira kwambiri ngati a Malawi koma ndingonena kuti mwina tidzafunsaso Major Johnson retired kuti adzatilongosole chair ndikukanika kufunsa bwinobwino zikoma kwambiri mene mabwera kuti maandra masamoni mukuzapanga testify munaziwisa Major Johnson kuti mukubwera kuzapanga testify ndipo did you seek his permission kuti mukhoza fotokoza nkhani imene iwo anakuza? Honorable Chair, yes I did. When I was summoned, I called him and I mentioned that I'll be under oath and I'll have to say the truth. To which even before I finished, he said, he was your friend. If you want the truth, you have to say the truth. Yesterday, I got a call, Mazulo, kunduza kuti nthawi yanga yasintha, from 2 p.m. to 8:30. I called him last night at around 10 p.m. And I said, Chief, nthawi yanga yasintha, I'm going at 8:30. And we had a discussion and he gave me his blessings. Kusonga iwo ali ready kubwera kuzapanga testify zimene iwo akudziwa osati zimene anakuza njabe komanso zina zimene iwo akuziwa ndi kumene anaimvera nkhaniyo. Honorable Chair, zimene sinakambirane. Koma ali ready akubwera kuti azayikira umboni. Honorable Chair, imene sinakambirane. Tathokoza kwambiri. Dedza Mayani. Okay, Mr. Njala, you probably want to clear. Yeah, Chair, sorry, ndimafuna ndingopanga clear. Mene anayikambira nkhani mene ndinafunsira funso ndinaona panasiyana pang'ono. Honorable Lilongwe Muda ananena kuti ndinafunsa kuti bwanji simunandiuze. That's not what I said. Ndinanena kuti nthawi imene ife tikupusha kuti tizipita tikayang'ane. Maoneka kuti mapanga downplay uje my efforts athu kapena tinene kuti ife kuti munali ndi information imeneyi funso langa linali lotero sindinanene kuti bwanji simunandiuze so ndimangofuna tichite clear Chair pamene popo. Thank you. Mwina ndizovoda kupanga ni cross examine Njawala komano I'm sorry a commission yana kuita nani kuti mukafotokoze mbali yanu kapena did you attempt kuti mukapereke report ku commission of inquiry? Honorable Chairperson, I'll be honest with you. Ineo, I never trusted the commission. Why am I saying that? Because I am very close to the family, late the Vice President. And I know, by the time they were instituting that commission, they had requested for at least 6 people on the committee, but they were giving only 1 seat. Just on that, Ndijinjodi Chimagaiki Sagudi Olotapito Mego and Afuna Chilungamo, Kana Safuna Chilungamo. And the city bomb. Okay, that's Mayana. Azikoma kwambiri Chair. No, keep your point of order. Yeah, but nifuna ndipukuli pakali sequence ya bwino. Keep your point of order. Nduku pasan flow, but tingo tibange exhausted guy Dedza Mayani. I'll definitely come back to you. Azikoma kwambiri Chair kuti mwapereka mwayi kwa anthu akudedza Mayani kuti tifusepo mafuso choyamba bambo ntakomwa pepani kwambiri chifukwa choluza nzanu komanso munthu amene analofunikira ndi miyoyo ina yambiri imene inatayika pa nthawi imeneyo. Choyamba ndimangofuna ndidziwe ubale wanu wa inu ndi Major General Nsonthi ndi ubale wotani?
Major General Nsonti retired. I think in Muntodi anthu ambiri Malawi munomo amaziwa pa zintchito zabwino zomwe anachita. I think anthu ambiri amaziwa chifukwa cha Operation Bwezani. So ndi munthu joti tisanakumane timangomuva, and he was someone I respected, and a lot of people respect him. Anatipeza ku Lilongo Golf Club mene amabwera kuchoka ku mission yawo ku US, ku embassy, and since then we have been very close. Kusayira golf limozi, kucheza limozi, ku golf ndi kunja komwe. So he's a very good friend. Okay, ndibwerereso ndingofuna nditsimikize za ulendo wanu umene mumachoka kunja. Munanena kuti munayenera kufika pa 10 kapena pa 9. Mangofuna ndidziwe madeti amene mumafikira ku Malawi kuno. Mangofuna mutanditsimikizira. Honorable Chair, nafika pa 10. Okay. Ndiye ndinakumvetsetsani mmene mumafotokoza za nthawi imene munali ku area 30 pamene mumaperekeza matupi. Munachula date, mungayikumbukire date munachula ija, ndimafuna muibwereze. Honorable Chair, pamene magamba zoperekeza matupi a late Chimaneni and late Kapeni sinachule date. Ndinanena kuti kainali Tuesday or Wednesday. Friday siku londe silukumbuya date sinachule yayi. Nungokumbuya kuti ujeni program inali yoti anyamuka 3 o'clock. Koma I think Tuesday or Wednesday. Yeah, munachula Tuesday. And then mangofuna kudziwa kuti tikayang'ana Tuesday, chair mu 2024 Tuesday panali pa 11 ndiyeno kuperekeza matupi sikunali Tuesday pa 11 ndoganiza Tuesday pa 11 ndi pamene officially kumalengezedwa kuti ndege yapezeka ndi tsiku lonse linakhala ndi zochitika za mtundu umenewo. Ndiye mwina mungakonze madetiwo. Yeah, I think pendepo you can see for yourself kuti sizingateke kuti matupi yapezeka siku lomwera kupanga. So yeah, I think that was just a mistake. Ndoti inali Wednesday. Okay, ndimafuna ndidziwe kuti kukambirana kwanu ndi Major General Nsonti kunali munjira yanji, mumalumikizana motani? Honorable Chair, as per my submission, I got a call. So ndoti panaiba phone. Foni imene munkagwisa ntchito ilipo be ndikunena zimenezo chifukwa ena at least amatonetsa makologi kangati panali ma message zimenezo amatipangira submit. Muli nazo za mtundu umenewo kuti tingopanga verify masiku? Honorable Chair, phone imene use nthawi imeneyo ndimene ndikuuza be mpaka panopa. I tried to go kuti tione makologs koma I think inachoka hapo ifajo landira mafoni ambiri, and I don't know if there's a way yoti pa phone ipo umatha kupita 2 years back kuti upeze maujeni makolog, but I'm sure we can always get them from Airtel. Koma yaujeni ya nthawiyo, because I think I mentioned Ntawi and I think I was specific. I hope my memory is serving me right. Because the following day, I kept on looking at the time. So in Magumbira, it was 19 minutes past 8. Ndita soka kudi enda wisa ifad na robala liga. Koma I think imeni mabanga ifadi, I was referring to that call a lot. Mangofuna muitsimikizire committee kuti inali normal phone call or osati WhatsApp or njira ina.
It was a straight call. Chair, ndi mangofuna kuti ndumboni atipasa ubwanawa. I think committee ino ili ndi mwayi oti tithawafusa anzathu azofufuza kuti mwina tione titapeza umboni umene chifukwa ndingopeka chitsanzo cha Dr. Skwese mene anabwera kuno anayesetsa kutionetsa kuti timakambirana izi and anabwesa ma collogue ndi zina zotero malingana ndi mmene nkhaniyo inayendera. Komano nangofuna ndibwerere pa fundo yomwe ija kuti iwowa ananena ku komiti ino kunena kuti amaganiza kuti mu statement yawo yoyamba ananena kuti Tuesday ndi limene amaperekeza matupi. Ndikungofuna kutanthauza kuti matupiwo ngati amaperekezedwa sinene okhala Tuesday chifukwa Tuesday ndime matupi anafika kulilongwe kuno and anafikira ku mochari and ndikamba zimene zifukwa chongonena kuti nanga si ni nyengo ndiyovuta nthawi zina mwina ka chronology of events mmene zinthu zimayendera nthawi zina munthu utopezeka kuti uchula za pa 11 malomwa za pa 10 ndi zina zotero koma sindi kuti wakulakwisa koma ndi zimene akudziwa koma nafunisisa kuti patakhala kuti zimene zozo zipezeke evidence ngati mwina mmene anthu ena anachitira komanso nditha kupempha kuti pamene anzathu akuchita zimene zozo pochita kafukufuku ameneyo amene adzikachita kafukufuku wa mtundu umenewo wa nthawiyo mwina mamembala awiri a komiti ino kapena atatu azakhale involved cholinga tikaone kuti akutenga zinthuzo mujanifu nthawi ino ndi ya technology sitikufuna kuti so zikamakachitika pazakhale kukayikirana kwina ndi zina za mtundu umenewo. Chair, nangofuna zimenezo kuti chronology of events tinayenera kuti tipeze equally the how it was done, but I concur with Lilongwe Munde kuti in the end poti Major General Nsonti retired alipo kunja kuno anafunika amenewo tidzalankhule nawo kuti iwonso adzatiuze kuti umboniwo iwo anaopeza kuti anthu akudetsa kumayani timire pomwepo zikomo Chair. Tokoza kwambiri. Detsa Kasina, you have the point of order and maybe a follow-up question, then we'll go to Doa Kasangas. Zikomo kwambiri Chair chifukwa cho lola ndimafuna ndiyambe ndikupepesa kwa Mr. Takomwa chifukwa cho taya nzanu amene sanali nza Vice President wa dziko lino amene sanali sonzawo wa anthu ambiri kuphatikiza po anthu akudetsa Kasina constituency ndi chifukwa chachi Chair ndiyambe ndisanapange point of order kuti anthu akudetsa Kasina mama pano ndiwo kuondwa ndi umboni umene abweretsa anthu akomwa naluwa moje ndaloko mojedwa koma ndimaonera kuti atenga off since dalumbira kuti akambazo ndizoona ndiye poyamba Chair asanafunsa ma follow-up question ndimafuna I raise the point of order chifukwa chakuti amayankhula nkhani ya kuinquiry yakaleja kuti sana ikhulupirire anapempha kubanja anapempha ndo slot ya sikisi koma anapekedwa za munthu mmodzi ndiye saka adakhulupirira inquiry imeneyo ndiye anadzanena kuti ananditsembe amapitiriza ndana koma ndilekezere pamenepo. My point of order was kuti I wanted to ask through Chair kuti akanapitiriza statement chifana kana disi ya malire. That was my first point of order, Chair. Honorable Chair, imatera ba andipo basi. Sabwino Chair. Ted said when bobo bodati umatera ba andipo. Kadi mazuri maybe sentence matera nindi mchijewa alo mchizungu sitera andi. Bwana Takomwa ndabwera nawo pa page yanu yo. I think this is the last page of your presentation. Ndimavetsera bwino lomwe ndachoka ku airport transport imene anakupatsani Miss Gloria Ntukule should be Ntukule Ntukule. Honorable Chair, I think there's General Naragwisa and I forgot to correct. Supposed to be Ntukule. Paten women, but Panali Paten June. Yes.
10 June. Transport imene anakupatsa kuchokera kuti? Adibasa transport kuchoka ku residency kwa Madam Mary Chidima ku area 43 kukandisiya kunyumba kwanga ku area 43. Chabwino. Ndinamvapo za misa kuti munachoka ku airport munapita ku misa. Ndimamva za mapemphero a misa. I was following you. Misa munakapanga nthaza? Honorable, I think ndodi simnamvera because menda ikira umumo ndani yakuti from the airport I went straight to the residence and nditafika mene koko ndinapeza Sorry. Can you address through me? I think presentation yao pali page imene ikusowa. Yes. Umumo. Koma po yankhulo po werenga na werenga zonse. So maybe can I ask a secretary just to fit in there's a last part 1 page. Imene ikupanga misa. Okay, but koma wa photos za masi ananena chili chose ananena. It's just the page here ikusowa. Okay? Yeah. Nathokoza kwambiri chair tudigire zimenezo. Munandira phone 8 kwa Major General Nsonti Junior retired. Imina makupepesani chifukwa chakuti ayanzanu. Chair ana nafusa kale nalemba poti mina tatigera screenshot kapena ecologio ndani node alibe. But the chair this committee has the powers kuti tikhoza kwalembera zatu mwina chimene tikanapempha poti phone ndiyo mweyo number ndiyo mweyo. Yes, honorable chair. So chair maybe akamajoka atigere phone number yao ndi ya Major Nsonti so that we can write the service providers so that bangere share the call of that day. Mudankhola ndi Nsontiwa anakambapo chilichonse kuti composition isi ukamba chilichonse apa ndifa ndive kwa inu yomwina anakambapo chilichonse kuti musauza aliyense uthenga kuzaniwo. Honorable chair, sana nduze zimenezo. So it was just you deciding good information akuzana Nsontiyo sana di musaulule inali ya open ndi anango munangoganiza kuti musaulule kwa aliyense basi mungoyisunga information for 2 years. Honorable chair, the fact that mwina sina video kanya police that means that doesn't mean kuti sina uzaliesi. As I said, kuti mama wao ndina uzanzanga amsusa. Because I didn't want kuti to cause panic. I didn't trust the information. Koma in the 2 years I've been discussing it with a lot of people. Made makala takaruga mbandiatu. Chair, tumfali sakambeza the past 2 years mabanga discuss yantu. Here is a nation at crossroads. Dziko suko mene ujali yese sada gone sidu kuzudi kwa jitika jani. Mwanandila phone 8 pateni. Munaka gona osauza lo ni mtu modzi. You only decided kwa auza anzanu mwade ansusa kaendani the next day pa 11 kuti munandira phone dzulo nzime muduza committee muna. That is true, honorable chair. Any reason chifukwa chimene munakazoti mwando tenga simafuna panga share ndali yese Nsonti sana kuzi kuti musabise inu munangazoti mubise ndinuyo. Yes, nageza ndibise ndine 1 2 as I've said umumukudi I did not trust the information because at that point the president had not announced ananena kuti akuyanga nabe. Now information ngati mene iyi ndikuyimva kuko ukwa president akunena zina. Who would I believe? The president kapena munthu ina ngotigera information. So I thought that maybe ndikauza anthu I can cause panic. Ndikauze mwina chibale ave kuti Moses amene zakuti pene adende deo zapeza kuti ndizabodza. So that's why I think I decided pandeka kuti ndizisungire kaye mpaka morning pena zauza moto. Ndinakuva ndimene amakufunsana adedza mayani. How do you know kuti madziwa bwanji Major General Nsonti ani nazano bwanji ndi malongosola bwino lomwe kuti aliyesa kwadzo nchanda gwebuna operation bwezani zina zetorozo
meaning kuti munali ndi chikhulupiriro mwa iwo, you had trust in him. Koma on this particular information tsiku lokhali lapateni chikhulupiriro chinachoka mwa Asonthi, you thought kuti akunamizani. Even in time nanena kuti I know him as someone aliyesamaziwa anapanga zinthu zambiri for dziko lino, I did not mention kuti I trusted him. At what point did you minority information you haunted you couldn't share with anybody, you thought you did not believe it? At what point information just thinking naliyoona munamba oyikhulupirira? As I said, Honorable Chair, nazayikhulupirira titapita kukapanga send off the bodies of late Mr. Jimanen and Mr. Lucas Kapeni. As I said, chifanira topa kwambiri seni magona ndimatuluka kozi ndimasinza, so I decided kuti ndituluke ndikagone mu galimoto. Nditatuluka pa officers mess ya polisi nakuma ndi Mr. Limbikani Zifa Banda omwe anapanga apiye dzulo. So iwo amaoneka sotopa kwambiri ndimakumbukira and ananya kuti zimene ndaona ine, so he started explaining his version of the story concurred ndiye ya Asonthi, and that is the point I said wow, so Asonthi amanduza zoona pa 10. This version inali ya yokuzandija version munapanga mali kuti muyikhulupirire ndi yofanana. Ya ndegeyo Honorable Chair. Amakufunsana akudedza mayani, sorry. Nkhani yok Chair, I will leave to the inquiry and the inquiry report, and in the page 62 I will spill over to page 63. Yes, I think in the page 63, 62, 63. Makaperekeza matupiwa mwenda tibwerezeso tsiku ja anakuza kuti Tuesday ndimene inapezeka pa 11 ndiye munati yayi ndoti khali lachitatu pa 12 limene lili pa 12 kuti ndimene maperekeza matupi achimane ndakaphene nava bwino ndoti pakwena kha Wednesday I think. Yeah, munachoti ndi Wednesday. Awa nakuza ndi Tuesday ndimene matupi anapezeka ndiye munanena kuti yes ndoti khali lachitatu ndichoncho. So ono bane wasundukumbira ndungo yesa upanga recall, but I think it was Wednesday. Ndimakumbukira di 3 o'clock. Koma I think it was Wednesday. Chair, Wednesday date did not about 12. The report I'm referring to, Chair, Commission of Inquiry Report 62. The burial ya and Hamenewa send off plus burial idachitika pa 13 June. For example, page 62 your Chair, Bridge C, ikukulongosola kuti Assistant Commissioner of Police Kapen burial was on 13th June at Sante in Kasungu, which was, if you check your calendar, Chair, it was on Thursday, not Wednesday. Because 10th and 11th anasa nabalize kupanga zinthu zinazotoros zama autopsy. The burial of late Inspector Jimaneni in Super 13 June, Chair, ku Magwaule village in Nchisi district. The burial ya Major Selemani in Eba 14. It was on Thursday, not on Wednesday. Honorable Chair, I think ndani nagangapo kuti on the days, I'm not really sure. Dokumbukira 3 o'clock program imayamba 3 o'clock. The exact date takadi ndira kuisa because maybe I cannot recollect bwino. And the chinanga mwina lita kha kuti ndi Wednesday because ndukamba za send off ineso inomukamba za burial. So ngadala banga send off kubanga burial siku lomwero, I don't know. Chair, it was, I think, the evidence, even the widows anabwera, the bodies and amatenga tsiku lomwero ndikuweka tsiku lomwero, if you remember.
there was anabe mwayo anagona nawo ma bodies kwao. That's why I was putting to you kuti anthu ananyamulidwa number 13 and anagegedwa tsiku lomwe number 13. Okay, Honorable Chair, as I've said, don't quote me on the day. You can quote me on the time, because that I remember. It was 3 o'clock, the program. So at Najo, area 12, ku residency, kubida, ku area 30. On the day, whether it was a Wednesday or a Thursday, and I haven't been clear, and I think I've said it. Whether it might be Tuesday or Wednesday, or it can be Thursday, I am not really sure on the day. So can we undertake just he's ready, he's keen with the date of the scene, the carry date in. So I think as our responsibility, Secretariat in the Maricos Media now to reflect the actual date. Could the report you he carry consistent as many as Nigeria. He's admitting with the confusion on the date. He's not too sure. So let's move on to the next item that you want to ask on. Desagacena. Because you also asked the same question. Yeah. Okay. Yeah. Chair, ineyo ndi kutsatira kwambiri za masikuwo chifukwa masikuwo ndamene akusintha nkhani. That is why issue ya madetiwo tikuyenera kuti tayike m'malo mwake moyenerera, and that is why we need to make sure kuti tikugwisa ntchito masiku ofanana. And pota kufusa adedza kasina ndi mangofuna kuti atatsimikiza kuti mwina iwo apena akuphonya madeti malingana ndi mmene akuonera apapa. Mangofuna angotsimikiza pamenepo, sindunena mu nkhani yonse koma angotsimikiza tentatively kuti mwina nkutheka madeti ena akuaphonya monga mmene zaonekera apa. Zili choncho bwana. Honorable Chairperson, ndanena kali zimenezo kuti I'm not really sure on the day. So I think that answers your question. But are you sure by day imene mona yankhulidwa ndi Amsont? Because yonse nkhani ina. Are you sure kuti tsiku limene mona amvalo linalidi pa 10 kapena pa 11? Can you be firm on that? Yeah, so Honorable Chair, my submission ndi apa 10th. So hii ndabanga so verify, because I knew good my submission ndi atsiku la pa 10th. Zina ziza uje ni send off or whatever, I did not go back kuabanga chegi banga verify my dates. So that's why I'm not really sure. On this one, I am very sure that it was on the 10th at 19 minutes past 8. Chair, Shabwino, ndawerengaso presentation yani page 1 and imene munalongosolera muja maka page 2, how you met the late vice president and mmene munayankha so kuti munali ngati family ndi malemu vice president athu Dr. Saulus Klaus Chilima. Anala best friend anu komanso munali ngati family mwanena choncho. Ndi choncho? Zona. Ndibwelelabe, Chair, I'm still not convinced mwina akandiyankha fuselili. I will have one question but I will rest for now. Best friends wanu ndega kuti yasowa makambura a president analengeze koma muni information vital ina wakuimbirana akupepesani za maliro, and you still not believing it. Nkukagona from 19 past 8 mpaka the next day 6-7 hours later mene mauma ndi mina asusa kandi ndani kwauza. How did you sleep? Or muzono di zineza bwino eh? Honorable Chair, first of all, I think let me correct my best friend. Sin actually best friend at some point. I said close friend, because the late vice president was a friend to a lot of people, and no one could ever claim monopoly of friendship of Saulus. Yeah. Just a second ago, I was asking you to confirm that anali nakuva de bwino lomwe kuti munali family kapena best friend munavomera kuti yes.
now mukuti you should collect, which is which, Captain? You know, like a best friend, no matter how you are the closest. But Saulos had a lot of friends and he was close to a lot of people. So that is why I want to correct Kudi was a close friend. Very close friend. And to answer your question, Kudi Kuagona, I think I've said it, Kangapo, Kudi Masiko Seo Sinagone. And even in my submission, I even said that information haunted me. And because of that, I did not sleep, but I did not share. Apart from what tonight, past 6 June, tonight, on Monday, 29, tonight, a second ready, former second ready, Madam Mary Chirima. Mankwana now mbuyomo. Kabina inukujeza wanu amini majeza nao matraba mankwana nali malemu Saros Classroom. Honorable Chair, ndimajeza now and ndimajeza now. At what point did you munabanga share no information wini? Kudi muda ndila phone kwa Major Sonte? Honorable Chair, I wish Munagaona the way she was. She was very broken, and there's no way anyone in his sane mind would go Nugaberiga information that is unverified. So I never shared that information, but months later. But you shared months later. I'm not talking about the pattern we were living. At what point, when did you share this information to her? Information, I think yesterday. That's why 7 months later. You shared it yesterday as Zulu? Yes. Wow. Okay. Chair, my last presentation for the 1 hour Major Sonti. I know Honorable Njawara is coming in, I think, in the second phase. I don't know. Honorable Ansusa. I think I can talk. I wanted to draw you, Chair, to standing order, our standing orders 177, opportunity to reply where evidence is given or statement has been made during proceedings. I wanted to ask you, Chair, using that standing order, if before we go into second phase, it's critical to have Major Sonte retired, and very critical to have Honorable Susa to come and appear before ad hoc committee. I submit, Chair. There's like I said, now you're reading my mind. Yeah, because this is a critical matter. Yeah, so even before you conclude, yeah, for me it's a utmost priority. Okay? Yeah. Do wakasangaza? Ziko mwambiri, Chair. Poyamba tikupepeseni kuti pangozi imene inachitika 2024 inuyo munaluza mzanu. Ine ndi George Jefferson Katsipatike, ndine phungu wa nyumba ya malamulo kudowa Kasangadzi. Ndine mafunso angapo. Poyambirira ndifotokoze kuti mmadziwa kuti munthu ukakhala kuti walumbira umayenera unene zoona zokha. Honorable Chair, that I know, yeah. Chabwino, ulendo wanu ku South Africa munanyamuka ku Malawi tsiku lake liti? Nanyamuka Friday, that was Friday 7th? 7, 8, 9, 10, 7th. Muli ku South Africa, achilima kukhala mzanu. Tukuva kuti pa 7, 8 mpaka pa 9 anali ku South Africa komweko. Munakumana nawo? Honorable Chair, ninakumana nawo. Ndiye munatifotokozera kunena kuti no mukunyamuka ku South Africa pa 10 June.
munawatumizira message pa WhatsApp Malemu Chilima. Zoona chair. Message imeneyo idakalipo mpaka pano kuti mutha kutipatsa kope. Honorable Chairperson, message imene ilipo. Ndiyeno kuno ku Malawi mwati munafika nthawi yanji? Nthawi yeniyeni nditha kulakwisa ndikatchula koma ndege imafika ndikumbukira pa imanyamuka mafika past 3 I think we are past 4 o'clock. Ndege imene imanyamuka 12:20 kupa OR. I think imafika kuno kwa around 4. Mwe airport mujamatuka after 5. So yeah. Ndiye munafotokoza unena kuti ulendo oti achiri mapita ku maliro ala Afrika Sambala sana kuzenipo kuti apita munamvera kwa Captain Mase? Sina nero sana nduze. Ime sina lambea neko. Chifamu ripoti yanu ndikawerenga. Chair ndikuona pamene Professor, the presentation is not paginated. Pamene akufotokoza kuti no pamene mukunena kuti no mwaika quotation izimene mankhulana ndi Captain Mase. Mukunena kuti you called me kufu inuyo kuuza Captain Mase. Ndi Captain Mase akuyankha kunena kuti yes ndimafuna ndikuuze kuti ndege ya bwana yasowa. Ndi mukupitiriza kuti yasowa amapita kuti kumaliro alafu. So ndimafuna ndidziwe kunena kuti no funso limene lili ndimaona ngati kuti mwina simazitsata bwino kuti amapita kuti pa tsiku limeneli. Mwina mungapange clarify. Honorable Chair, I think that I can clarify. I had a discussion with the late Vice President on Sunday morning on the 9th before he left the hotel to go and drop his daughter en route to the airport. And I'm kind of forced, he wanted information. He thought I had information on the Infa ya Afrika Sambala. And we discussed, I said I didn't have much information. And another Nenaguti, unfortunately, Cindy Peter. Because Echi, I would Gabo, and I need to see him off. To which, in Zanena, because we had dinner the previous night and the other night. To which I said, and on top of that, Chief, Matoba, Zolija Masinza, Mubume, if you say Aranyagudi, I'll be represented by Mary. So I said, okay, and you're being represented, so you don't have to go. That's the reason why Dina Fusa. Okay, Anazanyagudi, if I'm going to go, I'll go by car. For Anazaimba Foni, to which later on I learned Kuti it was kwa Mr. Dr. Lagisi West. Aguna uje ni wakuti chani arranging Kuti. Then but I thought you said you're not going. He said no, but it has seen the program, your president. Then I'll go. So I left it there. So to my thinking, President Aujoga, Awabida Gunja, I don't think program midani is center. Ida ka Gudia center. Abida bagali moto. That is why Kubuya issue and ndege. So I'm asking, Kudi, ndege amapita kuti. Because ndege was never mentioned on Sunday in our discussion. Chabwino, ndiye mwamva kuti mbale wanu Dr. Saulo Sijilima wasowa
How did you feel? Mumva bwanji inuyo kukhala mbale wanu kukhala nzanu oti mmacheza naye oti munali naye ngati dzulo lake dzana lake mumva bwanji? Honorable Chair, I think panabwera Mr. Eric Yesaya apa amene anazatchula kuti tili ku Blantyre anamva kwa ine, and I think he described kuti amalira mpaka pilot anazanyata tauzana ntakomawo abange atutumusa anthu. So that's how I was feeling. Kusonyeza kuti no mafunitsitsa ndithu kuti no mudziwe kuti chachitika ni chani ndi mbale wanu chifukwa chake mmalira mu ndege mwere. Ayi, osati ni malira ifani mafandi zote chachitika ndi chani. Ndi malira. Munali mutadziwa kale kuti mbale wanu amalira. Andi yanke kailitiro. Mama yanke pamodzi mafunso amene. Sidudi mafuna kuti iziwe at that point kuti chachitika chani, koma ineyo pene popondo udandaula kuti ndege yanzanga yasowa. And ndege kusowa si chinthu chaching'ono yaye. For usually akati ndege sikupezeka mwamba imakhaudiri basi. Tinganene kuti pa nthawi imeneyi mafunitsitsa ipezeke ndithu ndegeyo kuti anthu tidziwe kuti ili pakuti. I'm sure aliyese amafuna ndege idapezeka adaziwa kuti ili patipo chachitika ndi chani. Pa 19:08 pa 10 pomwepo munthu wakuwuzani kuti ndege yapezeka. Sichinakhale ngati lilifi kwa inu tsopano kunena kuti ndiye kuti m'bale wanga uchi zadziwika kuti ali pakuti ngakhale kuti zachitika ni zakuti. Honorable Chair, ikhala bwanji so lilifi ngati munthu sindikhulupirira information. Chifukwa chani information imeneyo simmayikhulupirira nthawi imeneyo? Honorable Chair, ndanena kale because president wa dziko linolo anani ati ndege sinapezeke akufufuzabe. Inuyo kukhala mzawo wa malemo munthu wakupatsani tipi kunena kuti ndege imene ija yagwa mwina ndifunso nena kuti sanapereke location kumene yakwera. Honorable Chair, sanapereke location. Simuna apatse mafunso kuti mudziwe kuti no chifano information imene ndikuba kuti inayenera kupatsani chidwi inuyo khala nzawo wa malemo imayenera kupatsani chidwi ndithu kunena kuti no ndidziwe zambiri kuti no iwowa information iyi ayitenga kuti kapena kuti ndege ili patipati chifukwa nthawi imeneyi aliyesa amafunafuna ndege imeneyi mdziko muno aliyesa analokhudzidwa kunena kuti ndege imeneyi popeza inanyamula vice president wa dziko lino amafunitsitsa atadziwa kuti yayenda motani. Nde inuyo tipi imeneyi simunayipangira attention simunapereka attention kuti tipi imeneyi chifukwa. Honorable Chair, as I've said, sinayikhulupirire nalibe chifukwa choti ndifunse mafunso ambiri chifukwa president anali atanena kuti ndege sinapezeka kuyang'anabe. Nde inuyo simukanabwera kudziko kunena kuti no iyayi ineyo ndalandira information yakuti yonena kuti ndege yapezeka ngakhala president akunena mwakuti ineyo information imene ndili nayo yochokera kwa Major General ndiyoti ndege yapezeka. Simayenera kuliuza dziko inuyo simayenera kulimasula dziko chifukwa nthawi imene dziko linali litayima. Honorable Chair, Major General adayankhula nduzapanga we ndi statement yochoka kwa president wa dziko lino I think yolemera kwambiri ndi yochoka kwa president. So I think inakhulupirira president kusiyana ndi Major General. Kodi a president office ya president imene manena kuti ndege yasowa sikodi simesa amafuna anthu kuti awathandize kuti ipezeke. Honorable Chair, zimezo ndizoona koma sopano takhala kuti munthu wamkulu retired general ali ndi information imeneyo who's got sure access to the president inakhala ndi information ndiona at that point ndoti anakathawira kwa president. So ababa maybe it's just a matter of wafusewo kuti chifukwa chani sanapereke information kwa president.
osati amapereka kwa inuyo chifukwa choti inuyo munali close ku family ya Chilima kuti mwina mupanga escalate information imeneyo kuti ipitirire dziko lidziwe msanga ndege ipezeke mwa msanga. Inu simukuona choncho? Honorable Chair, I think dziko litha kumva masanga idakhala kuti zachoka kwa president. So kupita kwa Chilima zipitabe kwa president kuti auluse. Inu munatani kupita kwa president? Inu ngati munthu wankulu woti mmadziwana ndi vice president. Munatani kupita kwa president ukanena kuti information imene mwalandira ndi imeneyi kuti dziko lidziwe msanga limasuke msanga. Honorable Chair, ndanena kale kuti information yosine ikhulupirire. So ndipite kwa president ngandukaniwa wapita kubanja kuti ndikauze information because I believe kuti ndiyabodza. Then ndipite kwa president ndikamuze bodza. Ndiye kuli inquiry yakhazikitsidwa inquiry mwanena kuti nchifukwa chani simunapite inquiry commission of inquiry imene inakhazikitsidwa. I think labeka ujeni mozi yokuti the formation inali yosa limbisa ntima yosa pasa chikhulupiriro. 1 2 muta kundi you can agree with me kuti anthu angapo amene abwera kuno amasuka because nthawi imeneyo anthu amakanika kuyankhula. Inu ngati good citizen, I assume kuti you are a good citizen of this country. Information imene simunaitengere ku police bwanji. Ukanena ku police kuti hayi. Information yonena kuti ndege yaso watu imene ioneka ngati kuti no tisayigwiritse ntchito, tigwiritse ntchito kuti ndege ilipo chifukwa no ine ndalandira uthenga kwa Meja Msondi. Osapita ku police bwanji simunapita ku police ukanena nthawi yomweyo mwina kuti no a police akhale ngati akufufuzabe ngakhale kuti ino information yomaika ikira. Honorable Chair, I believe kuti amene amatsogolera kafukufuku wa ndege ameneyo anali apolisi ndiye ame. So ngati had that information, most likely the military had that information, most likely the police had that information. So ku police kunapita kwa ndani. Can you wind up? I think akuyankha. Chair nimafuna be kuti munipatse mpata ndimalizitse. Yeah, koma mafuso ena khanga kubwereza ayankha mafuso omwe ukuchoka kwa Mayani Kasina kwa board musanafike. Ndimalizitse ndithu. Yeah, just 2 minutes, Chair. Yes, koma ndimangopangira kuti kuli ma witness ena amene sanabwere amene akudziwa information yakalero koma amalephera kuti abwerese information. Ndeife utapita pa hotline kuti ngati mukundi information mubwere. Ndena ikasawope kuti ndikapita ukanena pano azandifunsa bani time ikasuma mabwera. Manifest side alipo ene sio wokha alipo ene twafuna kuti abwere panopa then ineso ndikutenga opportunity ngati akudziwa any information abwereza bange volunteer akhawe mwina ku police sana pita nthawi imene yoyo tisakhale chipsinjo koma ngati chili chilungamo asabise chilungamo abwere azapange azanene under oath kutuuza chilungamo zakhala kwa iwo kuzipanga defend kapena ayi nongofuna ndipange clarify pamene po. So you may wind up do akasangaze ndi mafoso malize. Ndiye mwafotokoza kuti information imene munamba kuikhulupirira liti chifukwa na kuti no atakuimbirani pa 8 amene pa 10 June information isi munayikhulupirire mwanena kuti munamba kuikhulupirira liti information imene. Honorable Chair, I think ndine naso kakaji follow kano kuti after ndida kuma ndi alimbikani zifa banda ku send off ya matupi a late Chimaneni and late Kapeni tinakuma nawo and anafotokoza me anafotokozeramo zinafanana ndi nkhani imene ndinamva. That's when I said good kodi ndoti bwana Jamani azona. So to answer your question again, ndimafuna be kuti ndidziwe kunena kuti no commission of inquiry akubanja kwenikweni kwa Chilima amapita kapereka information inuyo mwatifoja nije ndi chani chimene munalekera kuti mupiteko. Honorable Chair, I think ndakakali fuso limene kangapo. Information yofunikira ingati imene Chair pepane fuso likalo maliza kuisunga for over 2 years because onena kuti
zaka zopitirira ziwiri zathapo ngakhale mutakhala kuti mwina mmadikira kuti boma lisinthe, boma linasintha September 2025 mukuyisungabe boma lasintha mwina mwezi uno wa 8 kuyisunga osapita ku polisi kuti mukafotokoze kuti apa panala kuika information inayilandira motere. Tinati tinene kuti inuyo ndamene mudabisa information yofunikira imene kanathandiza kuti ndege ipezeke msangamsanga, ndipo munalakwitsa banja la Chilima komanso mabanja ena onse amene anali involved. Munalakwira ifa munasunga information yofunikira kwambiri kungoyisunga kumtima for 2 years. Inu mukhoza kunena kuti chani? Nditone kuti si choncho na bucheya. Mafunso anga namene. Ilonge Mude. Chair, mafunso ndochepa chifukwa choti zambiri zafunsidwa kale, koma ndimafuna ndingomva bambo Ntakoma kuti nthawi imene tinamva kuti apolisi apanga call off search adalengezedwa, of course ena anatiuza kuti ayi CID ndi ena anapitirizabe. Inu munamva kuti apolisi apanga call off search usiku umene uja? Honorable Chair, as I said, ndidafika nabida kunyumba nimafika jam past 8 and straight in nazitsekera nyumba, and I don't think I was on my phone is on time in yoyo, so I wasn't following the events and I wasn't there. So jinzodi the mamva mawa, if I comment, I think the kadi is just yes. Chabwino. Akondwani Banda, Assistant Superintendent Kondwani Banda atakuuzani nkhani iyo. Inuyo nkuona nkupanga dilinki nkuona kuti ndizoona zijama nduza Major General Nsonti. Muna apanga ko share ndakondwani Bandawo as you were discussing ndakondwani Banda kuti ineso tu zimenezana nduza Nsonti. Did you share with him kapena yai? Honorable Chair, on that one I don't recall having mentioned it. Whether I mentioned it or not, ndikavomera ndikakana ndinama nditaku nama either. Sinduzwa nauza da navadi or I don't remember. I don't remember because that time I think I was so confused here. Zikomo kwambiri. Munalankhula mawu kunena kuti panopa anthu amasuka chifukwa cha inquiry iyi kuposa nthawi imene ija. Anthu amene abwerako sofa alipo amene munapanga naye ko share this information, amene mwina abwera panopa chifukwa mwanena kuti anthu amasuka, it means kuti mukupanga follow kuti kwabwera ndani. Alipo mmodzi mwa anthu amene abwerako kale kunoko amene munapanga naye ko share nkhani imene? Honorable Chair, not really sure, but if you ask me, I've been talking about it. So I've been sharing there to Mina to Sarah Gofu, I'll mention it. So I cannot recall when we ndani namuza, you know, and especially for Antamene Abwira Kunogo, Odi Namuza ndani, I don't think Odi Nitagu Chula Maina Rugumbogira Yai, Commander Uza and Twambiri. For Solomon is a chair. Inuyo mutapanga verify kunena kuti zijama nena Major General Nsonti janzona a president aja ukanga amachedwetsa nkhaniija zikukanga ndi mwina anadziwa kale. Chifukwa ngati Major Nsonti anadziwa ndoti so mwina a president wonso mwina anadziwa kale. Simunali ndi mkwiyo kuti mwina information imene idachedwa kuchokera kuboma kuti auza Malawi kuti andege jaru yapezeka kale. Simunali ndi mkwiyo kunena kuti information imene yachedwa? Honorable Chair, actually mkwiyo nde unalipo ophatikizana ndi mafunso. And ndi zinthu zoopyano paine zinamba nokuopya kuti why was information being withheld. Ngati anthu anapezeka kale kuchire kuja nthawi yozizira chifukwa chani anasiya kuchireko nthawi yonseyi. So yes. Funso lomaliza ndi mkwiyo umene munali nawowu, mafunso amene munali nawowu mwasunga osauza kwa UTM, akuluakulu a UTM ena aliwonse, wina aliyense osamuza olo amene Chilima osauza mpaka dzulo mpaka lero?
Honorable Chair, as I've said, ndauza anthu ambirimbiri kuphatikiza akuluakulu a UTM akhwesi Nsusa. Ndabaliza pomwepo chair ziko. Ndathokoza pali chizungu. I mean, don't shoot the messenger. So we're shooting the messenger. Nkhani ndokuti ku source kumene kunachokera uthengawo amsonde abwereso apa because awawa akupanga report zimene anamva right. So tafusa mafunso atiyankha komano nkhani kuti timalizise ipireso kwa ansonde and ndikugwizana nanu zikanakhala bwino ere next week tipeze mpata. Okay, nthawi ya plenary kaya tisapanga excuse is very important. Manipesesa to take a tipanga na schedules. Manipesesa just want to assure you. Okay. There's Mayani. Aliposta wina ngadamina fama this? Yes, I have one. Okay, and Mulanje North. Antagoma Musatope. Ndukuziwa atamba 9 o'clock. Kama information imene mwabweresa is a major twist. So, and mwina afuna be abange validate. So, try and bear with us. Zikomo kwambiri chair kuti mwalolanso anthu akudedza mayani kuti afuseso mafunso ena. Bwana Ntakomwa, ineyo ndikubwerera pa masiku anu akubwera aja zina zonikanga ndikubwereza, so bear with me just a bit. Nungofuna I should put the things very clear. Munafika ku airport ndiye munayimbira mai Ntukule kuti aza kutengeni ndi choncho? Honorable Chair, si choncho. Okay, ndimafuna ndidziwe mudachoka ku airport munapita ku nyumba kapena munapita kwa the late Vice President? Nangofuna mundichitire clear. Honorable Chair, in my submission, I've written that from the airport I was driven to Madam Mary Chilima's residence by a friend. Okay. Ndiye mutakafika kumeneko munapeza ali pamisa, mukuikumbuka kuti inali nthawi yanji? Honorable Chair, nthawi yeniyeni ndinama. Okay, munachulaponso kuti mutafika kumeneku munapeza kuti kunali anthu ena ku nyumba kwa the late Vice President. Mungakumbuke anthu amene munawapeza pamenepo nthawi imeneyoyo? Honorable Chair, I remember panali mai yawo, if I'm not mistaken, panali Miss Rose Kamoto, panali Mrs. Grace Varela, later on panazatulugira Bishop Ntumbuka anazabwera, I think later on. Koma otherwise amendukumbuki, I think ndamenewo. Okay, alipo akuluakulu ena aliwonse aboma kaya nduna kaya chani amene munawapeza nthawi imene ulendo wanu yamba kufika? Honorable Chair, panalibe nthawi imene. Okay, ku nyumba kumene kwa the late Vice President munachoka kwa nthawi ya? Honorable Chair, nthawi yeniyeniso nditha kunama chifukwa chokuti nditatuluka mene mwadandipasa lift Gloria Ntukule timacheza ngalimoto, even tidafika pa car park kunyumba kwanga tinakhala ngalimoto pang'ono tukamba za incident imene yachitikayo. So nthawi yeniyeni kuti ndatuluka nthawi yanji ndithaso kunama. Mufuna kutsimikiza kuti foni ya Ansonti inakupezani muli ku nyumba kwanu kapena muli kwa VP? Honorable Chair, paenepo nditha kutsimikiza kuti inandipeza ndili ku nyumba kwanga. Okay. Chair, ndimire pompo ineyo ndimangofuna kuti akatchulapo anthu ena amene anawapeza ku nyumbako pa nthawi imeneyi ndimangofuna titatsimikiza za tsikulo ndi zochitika za tsiku limene lolo. Cholinga ndikungofuna ndidziwe kuti
mafoniwo ndi zinazo ndi mayimbidwe ndi zochitikazo kuti zimalumikizana bwanji. Koma zonsezo zitithandiza kwambiri pokhapokha potchula mayina anthu oti alipo kunja kuno kuti nawonso mwina adzati masule nde kumapeto wake ngakhale titafunsa ka 100 poti akuchula munthu sizitipindulira pokhapokha titabwerera kumene zinachitikira, unless tikanakhala kuti tinapeza umboni wina wotsimikiza za madetiwo. Ine nkhawa yanga chair yagona pa madeti chifukwa ndamene akusintha nkhani yonse ndi milemombo zikomo. Just a second. Okay. Chair, ndimafuna ngoyika ndemanga not funso kuti mwina mamemba titha kukumbukira kuti kodzana ngati sakulakwitsa kuti abwera Maimere Chilima ananenaponso kuti Valera Dr. Squese anawuza nthawi imene chamma 4 koloko kuti ndege yagwa yapanga crash. So kumbali ina tikatengera information imene anatuza Mai Chilima ndi information imene tikumva kwa antakoma, ndimafuna kuti ngati members imene tingokumbukira mupezabe kuti ikufanana faka osewa kuchula tsiku limodzi. I just wanted to make that comment. Zomwe Chair. Yeah, there's a report you asked a question. I think we did discuss that. Yeah, like a question. Are you sure it was a crash, Kabena? I remember that particular. Madam Mary. Yeah. Yes, Madam Mary. Sorry. You recall report Madam Mary. I think Tena Fusa Mafoso. So, yeah, but that's for us to discuss as a committee, not in the presence of the witness. So I want to dispense the witness. Are there any further questions? Yeah, Mulanje North. Yeah, mafuso awiri mukufusidwa kuna kudi why now munazanka kuti mapanopa anthu amasuka ndiye mwina nchifake mwina pakumabwera information ina mafuna kuti mukotilongosolera kapena kutambasula kuti mathandoza yani kuti apanopa anthu amasuka. I think nditango yanka ndi example mozi ya Mai Lapugene. If you remember, anabweza mwina ka 5 kuna kuti I try to explain koma ndi madulidwa. If you remember. So I think izinthu ngazimezozo zitakuonesana kuti anthu samakhala even during the presenting their evidence samakhala masuka ya. Okay. Fuso lina nditu nabwezedwa kambiri ona kuti munamva information 19/8 from Major General so amene ana retired Major General. At the same time panaliso information imene anapanga confirm then the president unaya kuti ndege sinapezeke. Ndemafusidwa kwambiri kuti bwanji sima ino chifanyani munasankha ku khulupirira information imene anapeleka a president at the material time. Honorable Chair, I think imene ndakagaika ngaposo kunaya kuti I did not see the reason why, if it was that information was being withheld, why was it being withheld? So I had no reason to doubt the president. No, so that's like I said. Sorry. Ziko mwambili Chair. Chair ndi mafusa I think atatu okabasi. Just a follow up. China yaji kalabe mudu mangambo ndi mafuna kuti tikhale clear limodzi. Mukamapita kale kuti tabetsetsana. Ndimafuna mundipange confirm mwanena kuti simunanene kwa anthu phone yanu ya Lieutenant General. I think I remember it was a Lieutenant General, Sontrod Major General. Chifukwa kuti a president adanena kuti ndege akuyang'ana kusakabet. Napo bwino choncho, can you confirm?
Honorable Chair, that's true. And the phone yanu ndi ansonti inabwera 8:19. Can you confirm? I can confirm that, Honorable Chair. Kusenza kuti nthawi imene ya president anatanena kale kuti ndege sinapezeke simunakhulupirira izi. If atoye kuti president anayankhula 11 o'clock madzulo after mlandira phone iyi. Can you repeat the question? Munapanga confirm kuti chifukwa chimene simunawuzire anthu chifukwa chakuti president anatanena kuti ndikakufufuzabe mwapanga confirm. Mwapangaso confirm kuti munayankhula ndi ansonti 8:19. Mwapangaso confirm si choncho? Yes, Honorable Chair. Ndendo nena kuti nanga munthu atabwera nkukuzana kuti a president mina mayankhula nkhani imene mwanena kuti munakhulupirira president malo mwa ansonti choyambirira chinali kulandira phone president anayankhula past 11 chifukwa ma submissions I was checking chair my record ikuoneka nthawi iyi anali pa emergency cabinet and the address was around 10:11. Nde a president makhulupirira utenga usiyana ndi ina decent zanjani. Honorable Chair, a president adayankhula bwana ankhula kuti chani? Nkhani yanga ndoti mfa mundiyankhe. A president adayankhula nthawi yanji. Honorable Chair, at that point the president sana nene so ndege chapezeka. Unless ine sinamve. Munavomera bwino lomwe kuti a president anena kuti akuyang'ana abe ndege pateni si choncho? That is true, Honorable Chair. A president mina manena utenga kuti ndege akuyang'ana abe ina nthawi zanji pateni? Honorable Chair, nthawi yenene sindikumbukira. Koma the fact is nthawi imene anayankhulayo sana yankhule so ndege chapezeka. Chair, Podimboni Underworthy, I think that's it for noting. Presentation ya Samson Ngutwa, presentation ya as a cabinet clerk, Igulungo Solabomwe, presentation ya Ahalen Kandawire then as a Minister of Defense, and I think Secretary to the President and Cabinet, Madam Zamba. Also, I think the media team to parliamentary TV would help us to get the time of the address here, President, because the witness is saying kuti phone ya 19:8 mine adava sana banga share one for them akubi lazima na President. Koma this time my President sana yankula past 11. So that is for noting. Apart from Ansusa, you repeatedly saying kuti munauza anthu angapo mukamaswera gofo ndizino zetolozo. Chair, I wanted to through you muna mudatuza kwa anthu awiri atatu ame munauza ame ngakumbukire kupatulapo Ansusa. Honorable Chair, I don't know whether ningochula maina anthu without their consent, but otherwise anyway you find uzwa kuti they will not mind amenda chula kuma parentwena okuti the mind umachula mawangada no. So I don't know if I have to ask them first before coming back to you. Chair, I think that it's the same when we ask Tilafusa Madam Chidima the lawyer friend and another response akambai kuti sana force, but you had dilated kuti no because it's under oath they can mention the names. So I would ask you, Chair, if you use the same previous ruling presidency kuti atatichulula kwa anthu awiri or mmodzi amene akumbukira kupatula Ansusa amene anamuuza ponkhani imene bearing in mind kuti akuti Madam Chidima auza dzulo koma ndimafuna anthu ena amene adauza iwo nena kuti nkhani samayibisa maika amainena kwa anthu and sana bisa why even kugofa manena kwa wina aliyese. So I don't think it's necessary kuti amba kunena maina ananena sakubisa anena Ansusa anauza ena ndena anauza. So mbona ngati tunguzungulira pomwepo manifestation it won't change anything. Chair, but to me as the Zagasina, I feel it's important to validate the evidence, the witness. Sangachule muntu mmodzi yekha
out of many people that are so at least if it's mentioned 2 or 3 people, so then it should be the committee to decide to invite all of them or invite one to confirm the story. So mukhoza kumbukira awiri atatu bwina nkhani imene tisunthepo. Honorable Chair, honestly, ndukumbukira ndithu angapo, koma I am not comfortable. I think it's me who's under oath. It's not them. So I think kuti ningowachola anthu without their consent. Ena usewa ngaben machula Captain Masa called him. Good chief, tupita ukuku, I'll have to mention your name. I'll have to mention your name. You know. So I think maybe they can do what I will because it's me under oath, not them. Chair, I'm still not convinced because the witness is under oath to say the information and give us all information, and I think that's why the summons under the standing orders we gave him to come and testify. It doesn't mean good unto ngati mudauza, and I would want you to mention 2 or 3. I will still insist. I want names apart from Asusa. Honorable Chair, I mentioned this to my friend Franklin Varo. I mentioned to Councilor Chikangawa. I've mentioned this to. There are a lot. I've mentioned it to. Thank you so much. Then that answers and settles the issue, Chair. Very lastly, just to confirm, Madam Jirima, that I confirm. Chair, while we are winding up, if it's possible, akamati patsa ma phone numbers aja, phone number yao, but the conversation iso yaiwo ndi so ntimira nankho anaso dzulo to confirm validate kuti adzabwera kuno, and if possible, Chair, through you, if we can have the itinerary yao imene anaenda na South Africa, it's also very important to validate the issues. I submit, Chair. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Ndimafuna ndingochita verify the information yonena kuti a president kapena kuti boma likunena kuti likusaka ndege. Mwina musanafike kapena mutafika munamva apo kuti kunali ma press briefing ena ochokera ku boma. Honestly, I didn't follow one billion, but I remember there was a press briefing. Yeah, Honorable Kunkuyu, the Army Commander. That I remember, yeah. So kwambiri mwina tikhozonena kuti zimene zimakupangitsani kuti boma pa nthawi limenero zimene limadziwa ndi zimene amanena Kunkuyu ndi Army Commander. Of course, they are representing Eugene, Honorable Chair. They are representing the President at that point. So kwambiri, Chair. Yep. Chair, so kwambiri. Press conference inachitika ya General Valentino mene mwayankhayo ndi Kunkuyu. Mukumbukira inachitika tsiku lanji? Honorable Chair, sindokumbukira. Chair, just for noting, inachitika about 12 pa 11 mamawa before the presidential address. 4 years on Tanandra Galibaten. It was in the morning 9 o'clock at COI. Okay. Honorable Chair, just to note, what I've said is, at that point, the president had not announced when ndege yapezeka. So, zakunkuyozi zaujeni zungo bwera bano. Chairman, I think it's not changing nkhani nini mini munabweresa panopa. Yeah, ndi nkhani oti tiona tilondoloze. Zina zikozo magamba chan kumayiwa abweresa nkhani imene iri ya chilendo ku inquiry ino. Okay, and imakumvetserani. Chifukwa kuli ma witness ena amene mwina ine information ina azibanga mantha. Kuti ndikapita meyo ndi information yatsopano.
koma iniyo mwalimba mtima kuzafotokoza information under oath so ndinu munthu olimba mtima. Is there any other final question tumalizisa? Chairperson zikoma kwambiri anthu akomwe ndimati ndikuthokozeni malo mwa anthu akuzomba City South constituency mujananeneraso adeza mayani kuti nawonso akondwa kwambiri kuti mwatibwesera uthenga umenewu. Munanena kuti mutandira uthenga umenewu tulole mavuta. Sindikudziwa kuti lero mukagona bwanji kuti dziko lonse sopano ladziwa zimene zinali kumtima kwanu. Chairperson nkhani yanga ndiyokhayo. I submit. Honorable Chair, to be honest with you, panopa nongofira kuti chapepuka chatulukako. Itokoze Sunziwa mwini mawo malizira ngati? Not really, Honorable Chair, but I think just to thank you, I think for the good work that you're doing, and wishing you all the best as we try to get to the bottom of what happened. And also to say that Saulus was a very good man. He was a patriot, and he was very passionate about this country. And for him to go like that, I don't think it was good. Indeed. I hope you get to the bottom of this. Thank you so much, Chair. No, ndatokoza kwambiri. Nina moja kuti yambirira abweresa nkhani yachilendo. So mwatitsegula maso ambiri tini mafunso ambiri kuti tikana kuti tilondoloze. Tikufuna ulendo wabwino. You may take leave. Thank you. The